Hola chicos, ¿cómo están? Esta canción que vamos a aprender esta semana se llama El sonido del silencio. Para esta canción necesitamos hacer algunas notas agudas, como el mi agudo, que ya sabemos que es en la misma posición de mi, pero el agujero posterior solamente tapándolo hasta la mitad. ¿Ok? También tenemos el sol agudo, que es en la misma posición de sol, pero el agujero posterior tapándolo solamente hasta la mitad. También tenemos una posición que se llama el fa sostenido agudo. Ya sabemos que el fa sostenido grave es así, tapando todo, dejando libre solamente el cuarto agujero. Y suena así. Ahora, el fa sostenido agudo, vamos a destapar también este agujero, el penúltimo agujero. ¿Ok? O sea, este dedo y este dedo quedan destapados, quedan libres. Y el agujero posterior solamente lo tapamos hasta la mitad. ¿Ok? Y debe sonar así. Este es el grave y este es el fa sostenido agudo. ¿Ok? Ahí en la ficha les estoy poniendo la posición. Vamos a practicar la canción.